Туслӑх кубокӗ. Ҫакӑн пек ятпа Шупашкарти ентешлӗхсем ҫулленех спорт ӑмӑртӑвӗ ирттереҫҫӗ. Волейболла тата футболла выляса тупӑшаҫҫӗ вӗсем. Вӑйӑсем хӗрӳ иртеҫҫӗ. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫирӗплетме пултарать. Туслӑх кубокӗ волейбол ӑмӑртӑвӗнчен пуҫланчӗ. Унпа танах футбол вӑййисем те пулӗҫ. Кӑҫалхи пӗрремӗш тупӑшӑва ентешлӗх хастарӗсем те килнӗ. Анатолий Кипеч акӑ ҫулленех спортсменсене хавхалантарма тӑрӑшать. Эпир пӗрремӗш хут 2003 ҫулта ҫакна ирттертӗмӗр. Ҫӗнтерӳҫӗсем Тӑвай районӗнчисем пулчӗҫ. Ун чухне вӗсене хула администраци автомашина пачӗ. Ку питӗ пысӑк парне. Ҫавӑнтанпа ӗнтӗ кӑҫал 17-мӗш хут иртет. Халӗ ӑмӑртӑва ентешлӗхсем хӑйсен вӑйӗпе ирттереҫҫӗ пулин те унта хутшӑнакансен йышӗ чакмасть. Кӑҫал та акӑ мӗнпур район хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кунта пирӗн Чӑваш Республикинче пӗтӗм районтан килеҫҫӗ спортсменсем. Вӗсем ҫак уява вӑл ҫулталӑк кӗтеҫҫӗ. Чӑнах та ку ӗнтӗ уяв вӑл спорт, сывлӑх, туслӑх уявӗ. Мӗншӗн тесен вӑл пире пурне те пӗрлештерет, пире вӑйлӑ команда тӑвать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велиев.